Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws na. Zoo siab ntau hnub no lossis lub sij hawm no twb yog lub sij hawm tab tom tav su. Ces tam sim no kuv nyuam qhuav mus muab, tau zoo li tias mus muab daim ntawv mav pin, mav pin cov ntawv ua YouTube na, ces peb cov uas ib txwm ua ces peb yeej paub zoo lawm, tiam sis peb cov uas tsis tau nyuam qhuav pib xyaum ua ces peb yeej tsis tau paub tias daim no yog daim dab tsi. Ces kuv nyuam qhuav mus muab tau los txog tsev tam sim no xwb. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib nws zoo li cas, thiab daim ntawv no nws tseem ceeb npaum li cas rau peb na. Peb cov ua YouTube yog tias peb tsis muaj daim no ces peb ua npaum li cas los peb yeej muab tsis tau nyiaj coj los siv li. Daim no yog daim uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv peb txoj hauj lwm peb ua, zoo tias peb cov uas nyiam ua YouTube na. Ces kuv muab coj los rau peb sawv daws saib nws zoo li cas. Tam sim no ces kuv nyuam qhuav los txog ntua tsev xwb na. Npaj siab mus saib zoo li cas na. Nyuam qhuav muab los txog tsev xwb tsis tau khoom tseem dai ntawm tsheb no na. Ces kuv yuav mus qhib, nyob hauv tom tsheb no tsis tau muab ne. Ces kuv mus muab ib zaug ces tau ob daim na. Tsis paub tias zaum no mas txawv tshaj plaws, lawv xa tib teg ces ob daim lawv daws rau kuv ces kuv muab tag nrho huv tib si los na. Puav leej yog lwm li ces tsawg daim los yeej muab tag los xwb, tsis yog leej twg li yus li xwb. Coj mus nrhiav chaw tsawb rau na, mam li ua qhia rau peb sawv daws. Dub li os. Ob daim no nws txawv na kwv tij na, ces daim no ces kuv, daim no yog daim tuaj ua qab, ces peb sau peb tej chaw nyob thiab peb lub mav biu kuv teem uas peb nyob thiab lub hwm lub xav du lug na. Daim no yog daim kuv iu kauj nyuam qhuav tau ob, gửi thông tin mus nyuam qhuav tau li ob as thiv no xwb ces nyob rau peb lub teem Dak Lak no ces mav biu kuv no ces nws muaj ob lub rau peb, nws muaj tsib lub xuv rau peb thiab muaj rau lub rau peb ces daim no daim kuv chỉnh sửa thông tin lossis chaw nyob no kuv tos ntev dhau ob peb hlis tsis pom tuaj ces kuv rov qab chỉnh, muab kho dua tau ob as thiv no xwb ces twb tuaj txog thiab, daim tuaj txog ua ntej me ntsis. Daim no ces yog 630 txhiab ntawm peb lub mav biu kuv teem Dak Lak. Ho daim no ces yog daim tuaj ua ntej na, daim no daim kuv iu kauj ua ntej. Daim no ces yog 603 txhiab na. Mav biu điện teem Dak Lak, nws pom tuaj teb chaws Malaysia tuaj na. Nws tuaj ntev heev, tuaj daim no ces twb tau li ob peb hlis no na. Ces nyuam qhuav tuaj txog na, tiam sis daim no ces nyuam qhuav tau li ob kiab ob as thiv no xwb ces twb tuaj txog thiab lawv daws thiab no ces kuv tib zaug muab du lug los xwb. Ces kuv yuav nthuav rau peb sawv daws saib nws zoo li cas. Ces tam sim no kuv yuav nthuav daim twg los yeej tau na. Ob daim no ces kuv tib tug tài khoản AdSense xwb. Ces kuv li yus, kuv li ces muaj ob tshooj YouTube na, ces tiam sis kuv muaj ib tshooj ntawd twb muab tau daim no ua ntej ib xyoos lawm. Tiam sis kuv muaj ib tshooj ces tam sim no kuv nyuam qhuav muab tau, nyuam qhuav muab tau tam sim no xwb na. Tos ntev heev, tos tau peb plaub xyoos no, peb plaub hlis no lawm. Hnub no mam mus tau mus muab na, ces kuv yuav nthuav daim no rau peb sawv daws saib yom. Nthuav daim ua ntej, daim twg los yeej tau xwb na. ua leej yus li xwb. Ntawm no yog 6400 Malaysia. Tuaj teb chaws Malaysia tuaj na, daim no na. Saum no ces lawv qhia tias bảo cảnh bên trước no ces tev sab tom nraud no. No ces nws qhia tias thông tin tài khoản quan trọng đã đóng no ces, ces yog peb cov uas nyiam nyiam ua YouTube ces daim no yog daim uas tseem ceeb tshaj plaws. Txawm tias koj ua tau peb plaub xyoos, plaub tsib xyoos li YouTube koj cov nyiaj twb tau li plaub tsib puas dus mus txog ib ob txhiab dus. Yog koj muab tsis tau daim no ces koj yeej muab tsis tau koj cov nyiaj los siv ib zaug li. Daim no yog daim uas tseem ceeb tshaj plaws, yog peb muab tau daim no los ces nws muaj ib cov rau lub mav suv nyob rau hauv no, ib yam li daim thẻ cào ntag na, ces peb muab nyiaj rau hauv peb tus tài khoản AdSense no ces lawv mam li xa nyiaj tuaj rau peb mas mus ua lauj na. Txoj kev khwv nyiaj hauv YouTube no nws tsis yooj yim no kwv tij na. Tam sim no kuv yuav tev seb nws zoo li cas, saib yuav tev li cas thiab lauj. Tev sab no tuaj xwb tiag. Tib zoo tsam nruas thiab lauj. Nej cov uas nyiam nyiam YouTube ces daim no yog daim tseem ceeb tshaj plaws rau peb. Kuv ntseeg tias peb cov uas ua ntev ntev tau ntau xyoo los peb yeej nkag siab zoo paub tshaj lawm tiam sis peb tseem muaj cov uas nyuam qhuav pib xyaum nyuam qhuav pib xwb, peb tseem tsis tau paub txog li no ne. Daim no yog daim tseem ceeb tshaj plaws nyob rau, yog tias peb tsis muaj daim no ces peb cov nyiaj tseem tau puas txhiab dus los peb yeej muab tsis tau coj los siv ib zaug li na. Lawv muab los ruaj kawg thiab os. Ntawm no ne, ntawm no lawv qhia hais tias mã số nhận dạng cá nhân PIN gồm lấy AdSense của bạn bước 1 no ces nws qhia tias muaj plaub qib qhia rau peb ua. Qib thib ib tias đăng nhập vào peb tus tài khoản AdSense, ces peb li mam mus nkag rau hauv. Bước thứ hai ces peb yuav mus qhib rau hauv biểu tượng cài đặt mus rau peb trang thanh toán tài khoản na, ces nhấn vào biểu tượng. Bước thứ ba ces trong thanh lựa chọn bên trái thông tin tài khoản, sau đó nhấn vào xác minh địa chỉ. Bước thứ tư nhập mã PIN của bạn giống như hiển thị bên phải và nhấn vào gửi mã PIN. Li no xwb na, ces peb ua li no tag xwb ces thaum peb nhập tag peb lub mã PIN rau hauv ces lawv yeej tuaj, lawv yeej xa ntawv tuaj rau peb tias peb twb nhập peb tus mã PIN ces lawv yuav xa peb cov nyiaj tuaj rau peb na. Ces li no, qhia rau peb sawv daws paub li no na. Ces ib pliag kuv coj mus nyiaj rau peb, kuv yuav qhia peb mus nyiaj li cas li cas, peb thiaj li paub na. Ces daim no ces kuv, daim no puav leej yog tib lub ces kuv tsis nyiaj, kuv siv tib daim xwb tiam sis puav leej yus li muab los xwb na, tsis cia puav pheej tsis cia na. Ob daim no yog tib tus tài khoản AdSense xwb, nws siv ib tug chứng minh coj los ua xwb. Tiam sis ntev ntev tsis pom tuaj ces kuv nyuam qhuav rov qab kho chaw nyob tau ob thiv no xwb ces cia li, daim ua ntej no ces cia li tuaj txog thiab na, ces cia li tuaj ces kuv muab tag ces ib pliag lawv rov qab Hu xov tooj tias tsov tuaj ib daim thoob nkaus thiab no, muab du lug los xwb. Puav leej yus li, ces kuv coj peb sawv daws mus nkag mus rau hauv seb mus ua li cas li cas nyiaj rau peb lub mab pin rau peb tus tais khuam Axiam nyab. Peb cov uas nyiam nyiam ua YouTube na, ces peb cov uas nyob pib xyoo peb thiaj paub tias ua li cas thaum pib mus rau thaum xaus. Txoj kev no tsis yooj yim rau peb, thaum peb pib ua mus rau thaum tau nrhiav nyiaj, nws muaj ntau ntau qib rau peb ua mus txog thaum kawg kws peb tau lees cov nyiaj no na, tsis yooj yim no kwv tij na, ces npaj siab peb mus seb zoo li cas. Ntawm no na kwv tij sawv daws, peb nkag mus rau hauv Google no ne. Peb nkag mus rau hauv Google no peb sau tias Google, Google AdSense no ces peb nkag mus rau peb tus tais khuam AdSense. Ntawm no ces peb nkag mus rau peb tus tais khuam AdSense. Siab ntev, rau qhov tias ntawm kuv no mam iub zog thiab ces nws ho qeeb qeeb na. Yog tias muaj wifi ces keeb nua wifi mus ces nws yeej nrawm heev thiab sai heev tiam sis kuv mus 4G xwb. Kuv tus sim 4G xwb ces nws iub iub ces nws thiaj qeeb dhau. Peb sawv daws siab ntev tos ne. Qeeb tag npaum li os. Ces nws tawm plaws peb tus tais khuam AdSense na, ntawm no peb tus tais khuam AdSense. Ces kuv tshooj no yog kuv tshooj ua ntej kuv twb muaj na, ua ntej kuv twb mus muab ib zaug tau, tiam sis lawv muab kaw nrhiav nyiaj, nyiaj lawm na kuv tshooj no. Ces twb tau 32,9 đô lawm. Yuav rau pua ntau, tau 100 đô tes twb txaus muab ib zaug thiab tiam sis lawv muab kaw nrhiav nyiaj ces kuv nkees nkees ua ces kuv tsis ua ces kuv lam tso li no xwb na. Ces kuv hla mus rau kuv tshooj tam sim no, kuv muaj peb tshooj na. Muaj peb tshooj YouTube, tiam sis nws yog txoj kev khwv heev na, tsis yooj yim ua rau peb. Ntawm no na, ces kuv twb, nej pom tau tias tam sim no kuv twb tau 462 đô na, 462,48 đô. Ces muab li coj los sam li nyiaj Nyab Laj ces yog 1 đô pauv tam sim no, xyov kuv tsis paub tias tsis nkag siab pes tsawg, 1 đô pauv 23 los 24 txhiab na, ces tau li 10, tsawg tshaj thiab 10 nce rau saud na. Ces ntawm no peb yuav pib nkag mus hauv nyiaj peb lub mab pin uas daim ntawv uas tab kuv nyuam qhuav ua rau peb sawv daws saib. Mus rau ntawm no, xem thanh toán. Kuv ua mas mam qhia rau peb cov uas nyuam qhuav pib xyaum ua. Thaum twg yog tias peb muab tau daim no ces peb ua raws nraim li no xwb. Ces tau na, thiab qeeb luaj li thiab. Nws txoj kev no tsis yooj yim na, thaum peb nyuam qhuav pib, yuav tsum yog 12 lub hlis ces peb yuav tsum yog tau li 1000 tus neeg đăng ký rau peb, 4000 li teev tsoob rau, saib rau peb thiab, mas peb thiaj li tau nrhiav nyiaj nyob rau 12 lub hlis, yog tias dhau li ces peb yeej tsis tau li thiab. Txoj kev no tsis yog yooj yim no kwv tij, nws ib txoj ua nyuaj kawg. Ub, tim tuag lawm, tsis tau no kwv tij na. Tam sim poob sam nyas lawm. Lawv tắt điện ces peb mus sim 4G xwb, lawv tắt điện ces nws mus tsis tau li na. Tắt điện ces cia muaj điện ces kuv mam rov ua qhia rau sawv daws yom.